Aty amin'ny dada dure mbola kandrigny antsika studio d'enregistrement no fahafantarany maro azy aty ndray tsika hitondra artiste vaovao artiste zay efa hitantsika amin'ny Facebook sy maro samihafa agny no andesigny aty amintsika an-tokatrano nambadiky ny caméra agny nambadiky ny écran agny amin'ity andraniany ity magnano mbalatsara akory ary antsika miaraka fandaragna toera zegny miaraka amin'ny Balta Breezy ny miaraka amintsika eto tovolahy miaraka amintsika amin'ity andraniany ity magnasa anareo ampanajagna sady ampitiavagna agnaraka fandaragna antsika hatramin'ny farany. Efa elany arantsika naronaro koa raha hita andraiky nabifankatia na dia efa tsy fagnaraka mandiniky izan-tegna karaha verzere tsy afa manoatra latra raha mahere tsara vitanao malô sadigno mampandeha menimeny zanambellanao magnino tsara vitanao malô sadigno rano sarano se ranao miaro avale mampalahelo anay eky vale misaraka fatsina foza vale sanjara vale lahe manange oh lahe manange Izy niteneniko teo Balta Breezy no hiaraka amintsika eto am-piandohagna ankasitragny sady ny mpiara-miasa rehetra ny Harrison Film ny Ratia koa ny Gargotte Zokinaka ny Riarianay La Fierté zay tsy mitsahatra manao ny fandarana antsika miaraka amintsika eto isan'andro ary indrindrandrindra ny dada dure izay mpanohagna ny fandaharana koa sady nandrentsika tamin'ity androany ity Balta zegny ny aizany maro anao ny entinao misehatra amin'ny resaka ny kanto Balta azavao ny Balta aloha nino eritreritry Balta Baltazara sa ino le Balta io ino malôha misaotra anao zoky ary misaotra anao jiaby le mpagnaraka fandarana ty vonagnotany azovy Balta ty ilaina vonagnarana io samy io Balta mihitsy ny Balta mihitsy azovy bako nagnino Balta natao mety vola bako anao Balta ty ko ny raha anaty copie ao fa raha nandesiny hira na ty raha tampotampoky to l'essentiel Balta mihitsy amaranao za zo gnarina napetaka an'olo misy frère roy zay ambagna zay ringa boka antala nisy tonga tety ambany volinay tany rô ndraiky fa mihira tamy 2007 raha eringa zegny araiky Balza araiky Manta ambagna rô ke za zay mahita raha ataony za magniry de rô mivolagna mas mba te filigny ty zany ke rô zegny tegna araiky mirapirapy na me zegny agnarana ke agnarana araiky Balta Balza zegny nangalana ba io Malta zegny nangalana ta io naviandreo nanatao Balta fa Breezy ndraiky boka amin'ny Chris Brown avy nagnarana ok d'accord Balta Breezy nagnala moziky ianao nagnala moziky bon misy liony la moziky io agnatinao ao baka an-tragno tagny tamy ray aman-dreny tagny sa ta internet eto zo satria baka raha neneniko na namanareo tagny na ino misimisy lafa nagnala moziky raha tsy diso za raha fahafantarako anao zegny tegna zegny tokoa sa inony ao tegna marigny lio satria na zokiko na maro karaha tamy Said be mety anao Said be problème le magnano film malagasy ko zegny eky fa raha vava amindry mamako zegny mamanay d'accord ary fa mihira zegny taloha ary izy koa nitondra za studio voalohany ouais ya fa la moziky zay fa ty agnatiny io za rango za kofa teraka za kofa nainy volagna fa mihira irany Flavien tantaran'ireo mamako karaha zegny iya fa nagnamira Flavien za kofa nainy volagna dikan'izegny efa ty agnaty liona zegny raha fa tafara be fô zegny za nidriky studio fa ty agnatiny lio le la moziky na za mbala izy mandeha miasa agnaty ala ery mamako miasa za zegny radio ndreo miasa io
Mihira Igny koa posanaka zegny ny commande aby zany fahaserany Sla za fa izy. Ny fahaserany Dadalob za fa izy. Ny fahaserany Zdikael za fa izy. Tsisy hira tsy haiko zany koa lera regny misofinaka efa haiko. Raha zegny natao. donc izy nitarika anao nandeha nagnano lamoziky nandeha nagnatiny. Ya. Kofa za nianatra ta Diego amizay, i frère-naka io i Black Salim baka tegnaranany. De izy mitondra za studio. Raha ty mety aminao zany e. Raha sady fa tio koa. De izy raha. Tamin'ny 2016 za nianatra ta Tananarivo. Tamin'ny 2016 za nipetraka aty. Ary de koa fa andeha hira izy. Fa andeha hianatra iky. Ya. Fa tsy andeha hianatra fa andeha hira fa de ty. Vita ta Diego tagny fianarana. Tsy ny fianarana vita tagny fa ilay natao. Magnano mozika anao izy io ty manakory misy mpanôhagna sa manakarakory mitovy jeunitsika maromaro misy mama amy tany araby manôhagna sa karakory oui mety raha possible aby zegny. Ya. Aha, za ndraiky misy manôhagna. Misy manôhagna. Za manôhagna za. Anao manôhagna anao tompony. Za zegny manôhagna za zegny atreto. Fa tsisy sifisifra baka amy dinara na i raha baka agny. Tsisy. Tsisy e. Tegna tsisy. Bon kabarin'olo ndraiky florikady nisy fotoagna n'igny Kanarisady sy ny tariny karakory. Misy vola baka tany sa mila beze tamin'ny fotoagna andro Zegny ndraiky tegna maro izy tsisy za tsy mahay zegny tegna izy. Anao tsy mahay ino? Tsy haiko feky tegna antondrahy fa mety viavy donc mety mila za donc zay. Zegny fa diny koraha tegna tegna zay fa. Izy mety nila anao Ok. amizegny. Ya. D'accord. Balta. Fa firy ny clipnao nivoaka hatreto ary firy koa ny audio? 2016 donc from 2016 igny izy niany fa maromaro zegny fa tsy voako. Ny clip karaha zay koa fa tsy voako. Vô isako clip. Pô za tsy de magnaboaka audio. Za kofa magnaboaka hira matetiky clip. D'accord. Balta hatreto ino raha hitanao mbala misy lesoko hely aminao hatreto hitanao hoe mbola tsy elky hipofoka be anao fa ino hitanao raha tsy ampy aminao? Apara amin'ny resaka vola fanohanana sy ny tariny. Misy raha tokony mbala ianaranao tsapanao sa misy raha mbola tsy hainao sy manakory? Maro. Sy mikoragna zegny fa zegny tegna tsara fipetraka. Hitanao zao ty aminakahy ny fahitavako izy lamoziky miody vola. Fa vola zegny hitako tsy zegny le tegna izy. Fa maro tokony ianarana raha. Mianatra na hifiragna na mihira mila maro ianarana azy po mila mianatra le business ka koa tokony ahazoana vola agnatiny izy. Fa le tegna hitako tseniko mampipofoka le raha tsenika avy amin'ny tegna avy amin'le vahoaka zegny. Le fomba venizan'ny vahoaka mihitsy le toko Matrakaty anao volagnina eto sasa le kanaly hitondranao agnateranao izagny ny hitanao mbola tsy mety avy. matrakazy donc tegna mbala tabela. Bon, balta zegny balta hatreto mieritreritra fa tegna mbala ilaigny matrakazy am'izao fotoagna satria noho ny fisian'ny réseaux sociaux sy ny tareto zegny za baka ndraikindraiky mahita misy manafo mandratsy kely agnatin'ny Facebook na mitaratsy YouTube to de efa mandeha ho azy le raha. Iny farazara. Farazara igny. Ya. Sa ho andreo efa malaza fo izy koa fa ho antena zay mbola mandady azy tsy maintsy mandeha matrakazy zegny. Tegna izy tsy matrakazy. Zegny le tegna hitako aminany. Satria zegny za mety olo aby malaza babo. Matrakazy aloha nefa izy malaza io zegny aboko magnaraka ho azy le fagnaraka. E tegna mbala misy olo mizaha clip io amy télé hagny isan'andro amy télé mahazatra isan'andro. Ala mizana na zanako fa mbala amza télé. Ny radio mbala tegna important ny fisian'ny hira tena amy radio. Mbala ilaigna loatra eky zegny fa ndraiky réseau io satria zegny olo jiaby efa na zay fa nazoko mikokorana zay fa tafiza connexion hely. Olo jiaby zegny connecté fa atsika tsy afaka miala amy radio télé surtout ambanivolo. Anao zegny hira baka cible. Anao zegny mandiniky hoe cible anao zegny amile raha. Fa raha ataoko za zao tatitato hidianaka ambanivolo. Olo agny mbala maro mitandigny radio. Fa zay tsy maintsy mandefa hira amy radio za. Nao karaha zay. D'accord Balta. Fa firy moa anaovanao featuring hatreto? Naovako featuring. Ya. Salig. Viniga. Maven. Biody no frère avy Sud-Est. Mbala misy. Mijaly hany eritreritrinaka mandino hoe satria efa maro raha andalovanao zegny. Ya. Fa misy fanin'olo aby zegny nandrasa faninazy aminao satria baka ho anakahy zegny ny featuring zany mifanakalo faniny hely. Ya. Zegny ny tanjony eto bon mba ho regny faninao koa zaho ary anao mbo regny faninaka.
somary marisarisa misy mauvais choix amin'ny resaka safidy amin'ny rythme io sa samy nino satria za tsy de matoky loatra hoe tsisy anjaran'ny Baltave depuis 2016 jusque là tsy eliky navy marigny misy hoe bon anjara ty koa ndraikindraiky samy aminazy misy mitoraka ndraiky fa avy agny ndraindray mila mitoraka maromaro no vo avy agny tegna zegny hitanao hoe ny resaka matarakazy tsy ampy aminao ho anao manokana sa ino marigny afagnampin'zegny kanampana ataontsika matarakazy zegny ino aminao Ny tegna matarakazy fahitako fahitavako izy malôha matarakazy satria agnatin'ny rahababy volaniko aminao zegny maro am'le cible volaniko karaha ataon'ny Rokia Salidy iranaka miaraka amin'ny Tidji iranaka miaraka amin'ny Somavengy misy faritry tegna hoe maro mitandregnina hira satria zegny narire koa zegny le matarakazy ataoko tamin'le amin'ny faritry regny dika zegny agnatin'ny dinikinakahy volaniko raha ty matarakazy mety tsy ampy agny tegna hitako problème anao manokana izy hitanao territoiranao hitanao hoe tegna fa mahay anao olo amin'ity faritry ty na amin'ny district ty na tany fanazona retour malaza raha anao ty mipofaky izy aty mboka misy tany nikoragnin'olo hoe karaha zegny agny aminay agny faritry Sava faritry Sava Sava matagna fa vianao ndraiky mijaly olo Sava Diego Tamatavy Sangojo ndraikindraiky am'le raha za avy Antanamiketrika Antsirabe Nord Antsirabe Nord Antanamiketrika Antsirabe Nord Antanamiketrika sokotry tao za teraka faritry Viamara zegny za ndraiky tonga fa Diego zany tegna mitandregny iranakahy am'zay zegny ifaritry aby izy fe zegny navy magnanaovako tournée d'accord ok Balta justement Balta zio babata fa baban'olo fa baban'olo Yeah. okay Yeah. za fangala 2025 iny zasaka za telopolo taona Anao zay 29 ya midriky tana tamin'ny taogno hazo ya d'accord mahafa firy zanaka ary zay zaby misy ro jiaby misy mipetrapetraka ambonitragno agny aian'ny mamantsaiky aby io samy mbala io sa karakory zanako aroy aroy renindreo firy aroy ary koa renindreo ro roe samy mbala io sa raiky amindreo fo araiky talagn'olonakahy marantsitra na izy mbala izy sary hitako bon raha volagny zegny mamantsaiky aby ty mbala mamantsaiky aby izy an-tragno ao sa ya mamana araiky mamana araiky farany io an-tragno fa mamana araiky taloha ty karakory zany bloqué iny kizanany tsy ahizavanao zany ka naroa agnatin'ny firy taogno manafiky agnaty raha zegny olombelona non m'intéressé za zegny raha anao ny bloqué zany ka anao aminazy agny tsy haiko hoe marantsitra eo fa tsy andafy ny tegna marigny zegny tany pofanao hoe raha tagny izy voagny tsy nijerenao iky raha izy tsy nijereko raha izy avoigny za nandeha nagnano tournée ta Sava tagny izy nody ta Marantsitra tagny tsy koa zay fanosa Tanarivo dika zay rô nagnano ndraiky mandeha fo sa nagnano elaela nagnano elaela nagnano elaela ndraiky fa ia zay fa mety tsy anjaranay donc fanambady ka firy taogno araiky marantsitra tsy haiko izy io ta Marantsitra 2019 2019 5 ans dika zay nomboka matoa izy mbala mibloqué anao zay tsy miparticipe tsy magnefa ty raha jiaby za olo mikandra zokinay blocage zegny navinao akory ataony mavita ataonao zay mandefa aminazy aminy avec blocage be mifoko ty fa tsy tafagnandefa eky za fa nasary zanako fa tsary nabokan za ke anao fa loko tsy mandefa eo anao sa anao fa tsisy accès mifagna iky amizay raha tokony hitraofany misy zegny fa tsisy agny le problème na za mbala mitsakaraky izy fa za sorignanareo Marantsitra ambarahireo marantsitra volagna zay agny zanako eo bon d'accord Balta karakory fandeha ny fikarakaragna fagneva ty taloha anao tsy de hitako karaha hoe tatafara de karaha ty ndraiky tato ato fikarakaragna ia za tsy de misy raha izy moa fa volonao izy hoe ya fagnevana-katy fa tsisy raha nampiagna na asiagna postigely na ino alaizy tsara aminazy io madaminao an-tragno fo mitaly zandriny zandriny madaminao mitaly anao io ro jiaby miaraka an-tragno araiky eo bon Balta mifezaka anao baka ndraikindraiky mahazo message fo za koa fa milatsaka inera navy aty katy vao ndraiky navy katy mena navy aty katy zegny ny batsady magnano lamoziky mitovy la mikandra ny ambolokandry ny ambopo ya de ankoatra lamoziky zay ataoko fa io zegny nivelo tegna anao hafa
Manakory izy fahitanao zo mahaveloman-tegna tsara mampandeha ny fiainagnanao sakarakory indrindra fa lamozika. Za karaha ataon'ny raha volano tony katy. Za zegny voalohany le za olo tsy madigny show. Ya. Za tsy mety tsisy vola amy poso. Tsy madigny show. Ya. Le olo igny tsisy vola amy poso, tsisy vola amy chaise, tsy mety aminakahy. Délire edy anao. Ya. De za amizay zegny tsy maintsy mitandra. Ya. De confinement igny ka zegny ka tegna maro nanarigny zegny. Ya. Maro zegny manafika amizegny tsisy raha agnisan'le mba tsisy raha tamizay. De za nivarotro katy. Dikidiny za nivarotro katy satria tandra koa tsy mandeha tamigny. Maintsy mignano katy malôha. Za zegny agnatin'ny za nivarotro katy io, raha ty zahoagna vôla. Zegny tegna zahoagna vôla. Amizay zegny fa za mbala maro koa zegny business ataoko ankoatran'ny katy zegny, ankoatran'ny lamozika. Zegny volaniko le chômage tsy mety aminakahy de za zegny mirikarika fa manafika. Ya, anao zo koa fa tiako lambanao teo volanao zo aminakahy. Ndraiky fa za aminao ohatrino vola misy aminao aminazy ty. Livrenao edy. Tsy fa mandeha. Ya. Tsy mandafy lamban-koditra za amizegny. Anao karaha catalogue zegny anao ataoko modèle ty lamba ety koa mety aminao, anao fa izy. Madiky zegny anao mandeha mizaha lohany fripy, mandeha mizaha anao ndraikindraiky de Sady magnamboatra. magnamboatra. Ah d'accord. Par rapport mety itiavany manao izy. Ino kabaka farany tiany Balta koa sakafo gasy? Aminao. Magny mahogo. Magny vanio sy hena. Vanio. Magny hena. Mahazo hena vondroka igny miaraka io. Miala amizay balabinany, zarikô, fotsy. Ya, igny zegny tegna Tegna mety aminao tsara. Ndraikindraiky magnano ty hoe sakarakory. za tsy mifima zeky. Za mifima sigarety bodeleko fa za tsy mifima poa. Tsy magnano poa? Kay manafo agny anao ndraikindraiky magnano poa anao tsy mba ndraiky magnano sory hely. Tsy miderange za ndraiky. Olo zegny samy mba mifegnanany. Za zegny koa fa olona karakory za tsy miderange za zegny. Fa za fa tsy adegna amizegny. Za tsy milepatoka. Za tsy mifina jamaly. Fa za mihina katy ndraikindraiky za fa za tsy matetiky. Matetiky. Za mivarotro fa za tsy matetiky mihina katy. Anao magnano sèche ndraiky. Za ndraiky mifina sigarety aroy agnatin'ny andro araiky. Aroy fo? Za tsy mihina zay maro. Za fomba maraindraigny confine hariva karaha zegny fa tsy mihina zay maro. Anao tô zay nagnano hegnonao zegny. Dika zay anao taloha avy nalany maro. Za taloha nihina maro mihitsy fa za koa fa zanako araiky koa zegny nagnano fa za maro be zegny ga. Za tsy tiako ny mahitany. Za tsy tiako miderange zegny fofony aminakahy satria zo koa olo tsy mihina zo maharegny zo misy fofony. Firy notinao zo Balta? Amin'ny kabaron'ny lamozika tsy koa mizaha artiste farany malaza aby reto ataontsika hoe mahazo 20/20 Asabigy rezo sy ny tariny reto 20/20 ndreo. Notinao ary firy? Mbaly tsy nagnano examen. Za ma fa nagnano examen. Fa anao tô miforako magnano note. Satria iranao fa regnao amin'olo agny, anao fa nisy tolo nataonao mba hititanao fo zegny raha e. Firy sur 20 notinao Balta? 4 mbaniko. 4? Ya. Izy koa misy 24. Misy dikany fotoagna mazanao note zegny. Mbola mila ezaka za zay mampiavaka zegny. D'accord. Fa tokotokony eo mety na 3,5 eo. Izy tegna ambony 4 donc. Anao mbola voagno ny hagnano maximum amin'ny raha ty. Lamozika zao ty tegna marigny zegny tiako. Za zegny raha agnaty lohana ankoatran'izegny zegny tsy de maro. Ankoatran'ilay izy tiako. Za zegny lamozika fa io zegny nakahy. Za zegny tsy karaha olo zegny mety manao agnaran'olo azy ty. Iya. Raha ataon'ny lalansika fahaizana boka karaha zegny. Magnaboaka raha raiky fa tsy nalaza fa miafina salon. Ino koa raha andeha hoany. Za tsy karaha zegny. Za zegny tsy hagnano. Anao zany tsy mahavita manao toroka hira izy ka teky hoe bon losa ndraiky tsy navy agny e. Koraha hafa ndraiky ka. Tsy avy amin'ilay hoe ka izy tsy malaza igny sy igny hoe ka andeha boaka ilay magnaraka ty ka. Tsy avy amin'izay fa noho fitiavako ny adila loatra. Nompare raiky igny tianao de fa roso koa anao magnano magnaraka. Za mihitsy tegna mila afa-po voalohany za magnaboaka ilay raha. Hoe za afaka mikandra asa magnano asa maro zegny tsy voatery hoe andeha hagnano tour. Zany hoe na mandeha lamozika tsy mandeha lamozika anao mihinagna fo. Ya, magnano karaha zegny. D'accord, mazava kabariny. Bon, jusqu'à combien de temps tianao hitondrasana lamozika? Tany tegna tiako hitondrasana lamozika jusqu'à izy.
Za bôka café africain, Nigeria. De za amizay zegny, ny raha tegna tiako, za tia magnano hira boka ambanivohitra koa, hira de raha io le fusionner mba ho hitandreo vadika. Zegny tadievanao. Za zegny zaho watsa raha andeha ataoko. Raha nahita za amin'ny hira za zegny bon tsasitriko anao zany za no tegna concentré tamin'ny hira naboakanao farany hoe à partir de za hoe bon manafo ty misy talenta misy raha aminazy ao fa manomboka hitako tsara vitanao io tegna marigny za ny banagna tiktokanao za nanao hitako raha jiaby hoe izy zegny izy boka ndraikindraiky mila validation ny fan anao aminazy io anao tompony mety validé ndraiky manafonao miaraka mividy katy aminao eo validé zegny bro tsara zegny Ary igny tegna problème. igny tegna problème baranao fankitiny izy igny fa nefa izy igny mbola tsy izy fa za zegny mahita validé raha io fa kanefa mila confirmegny d'ici quelques semaines d'ici quelques mois i raha zegny ke zay volako aminao agny izy igny agny izy igny fa mila validation ary mila confirmation olo hoe mbola tsy lavitry igny raha magnaraka io ke donc za zegny mivolagna aminao sady moraly no conseil par rapport am'le raha zegny hoe agny tôrakanao raiky igny fa mila mitôraka ndraiky ka magnaraka io mila confirmation i raha nandalo igny de ino ve nengam-pagnahy par rapport am'le hira igny tsara vitanao igny Tsara vitanao. Yeah. Igny zegny tegna minga tamin'ny fiarahamonina. Avô zegny inspiré zegny tegna nitsoako boka tamin'ny mama. Mba tsy afaka tantara igny le raha nandalo tao fa zao zegny tegna nitsoako inspiré. nalena baka ta mamanao nagname hira tianao volagniny heto sa hoe raha tsara vitany reninao taminao izy koragninao io tsy manko diso zay fan tsy mipakafy Za tsy afaka hitantara raha zegny volaniko fa izy koa zegny boka tamin'ny mamako zegny nangalako inspiré. ary tamanao nangala inspiré io Raha nandalo tagnaty tao, de igny ndesiko andeha nagnamorona ndraiky. bon raha tiako mazava hely fotsiny hoe resaky fitiavagna n'olon-droa mpifankatia sa resaka mpifankatiavana reny sy zanaka Resaka fitiavana. resaka fitiavagna donc zegny afaka ampiasaina amy resaka fitiavagna zegny le raha Ampiasaina. d'accord ok so manko zegny raha ty fitiavan'olo mpianaka zay raha ty mieritreritra zegny n'olo mpivady mazary mifanipoka koragna mety tsara Mety tsara. d'accord mba resao kely ny faninao sy ny tariny ino raha vaovao atoato ino raha azontsika resahagna par rapport am'izay resahagny fany resahagny zay tokony koragny par rapport raha jiaby Par rapport na jiaby nikoragna sika teo. iansana moziky ato za hoe ty raha ileko ty raha zao jiaby zegny mba koragna hely olo mankafy anao Boka andeha narotina koa, narotina fa maro olo mahay. Sady tany andeha goan-daty fa maro olo mahay. Maro olo mpagnaraka izy ty. Kaya raroty nefa amin'olo mahay maro zay, mba hahay koa amin'ny tegna. Za zalahy agnaty zegny. Tegna mbala maro zegny raha tokony andeha atao agnatin'izy tiako. Agnatin'ny pitiko za io, sady tany misy izy tiako, ato fagnamboatra raha ndraiky. Misy hira natao agnatin'ny raha anahy zao. Agnisan'ny hira andeha hiboaka tsy ela. Fa za izy tsy de magnano audio fa za direct clip. De agnatin'ny fagnomagnana clip zegny za io. Ary mety maromaro koa vokatra boaka. Ho avy ya namango tsara be. ny olo tiara hiasa aminao ary manao karakory misy organisateur sy ny tariny nahoana ny contact sy ny tariny Olo tiara hiasa aminaka, direct ny contact amin'ny page-naka Balta Brizy. Misy numéro ny téléphone, lazima ny clip-naka. Misy olo hafa zay mandray anao fa direct za. Direct mikoragna aminaka amin'ny banky na zegny. najery zegny anao razoko tsara tsisy sa tsy mila Tsisy. fa mbela mila raha ohatra ka misy Mila liana ilaigna loatra. Ray aman-dreny koa zegny. Natao mo tena tsisy ray aman-dreny. Dika izy zao tsisy ray aman-dreny. ia fa anao mbala mikôfy fô anao haty fa koa avy ray aman-dreny io zegny mandrapahitany ray aman-dreny alivianao hoe Io avy. ho avy io Tasy fety samby ela feziko tsara. d'accord ok Baltary manaraparagna atsika de tiako mihafatra foana fa volagna teo zao hoe za ty sy ny tany fa mera mafonjafonja forohagny mba raha roa misy raha iboaka ao nihigny fa partagez-vo zao sy ny tariny avy namaragna atsika fandaharagna Navita nandeha za teto. Ary soarany koa maromaro fiarambadimbady. Tsy hita eto reo fa mitsoatra reo miketriky jiaby ia ya. Avô mandray zegny afatra. De za malôha tsy nanontanianao raha zegny fa aloha direct ampitako. Afatra ty zegny le ataoko amin'olo magneritreritra hagnano muzika. Koa zegny
Zaveo koa ndakontiako fotoagna lany tagnaty lamozika fotoagna maro mitombo maro zaza tomboka agnatiny zany raha tiako volagniny managnetritritra agnano lamozika zala maro tiako nianaragna azafany weekend agnaboaka hira zany any ndraiky fa agnaboaka hira fô fa mianara tsy mianara mihira mianara lamozika maro baka olo asa nagnano statut Facebook ndraiky misy olo sany partage raha ndraiky anao magnarotro clip magnaboaka hira nefa izy tsary ny hira iya maro akarake ko tegna mbala vognogno nagnano lamozika mianatra vo ianara karakory tokony azogna vola agnatina hira satria maro fomba tokony azogna vola agnatina hira tsy voatery mandeha en tournée maro fomba tokony azogna na internet misy olo magnaboaka hira na olo mpankafy izy fa zahoany raha misy zasa hoe viavy karaha zegny maro tokony azogna vola agnatina lamozika vo zegny resaka entouragen'olo zegny tsy voatery le raha jiaby volan'olo tarena zegny zay tsara mba magnaraka le raha volagniny sady le raha agnaty lohanao koa mba ataonao namana karaha zegny ok balta makasitraka makateligny anao nahaiky nivahiny teto aminay maro koragna mbala tegna atao fa fotoagna manampetra ho zay atao mifandaragna toera zegny hoe andesa lavitra lamoziky raha tianao izy ty io tsy maintsy azonao fogna satria anao mikotrokotro essence-nao donc tsy maintsy ho avy aminao tanteraka aminao nofinofinao tsy jiajiaby hirinao amy kabarony lamoziky ty andesa mandeha andafy andesa tournée en Europe mandeha ia ary za misy matoky fa mbala ho avy amizegny anao matoa izy tianao amy raha jiaby zegny anao managnetritra aminazy ny raha soanao zay atao amy fandaharagna zandriko ho lasa lavitry amy ty lamoziky ty ary azoanao vola amy fotoagnanao malaza vedety veto ndraifa tsika mikoragna za mbala mivadikaty zegny mandeha fo izy amizay fa mety afaka position fivorota izy amizegny fa mandeha asa agnaty volanakazy direct dafary Pakato tsy 500,000 carte sisy raha ndesina vandy. Ia. Fa io singoma saketany ora jiaby. Fa mirefo lany ka Fa misy place-nazy jiaby geny. Jusqu'à vol-dose mety misy amizay. Fa io. Karaha zay fa bersisika jiaby. Tapitra ny fandarana antsika isoragna dadadira izy anagneky nampiatrahagna fandarana antsika tamin'ny fiandrondrano ty ankasitrahagny hira ty koa horizon film gargote zokinakary ambolokandrina ho antsika zay andeha midadadira ty amin'ny terminus ny bis 196 na 180 aty ambolokandrina en face ny tragno dadilovy misy azy ho antsika zay karakara ty ketriky la moziky amty raha manga ty mametraka velo mandrapitafa eriny ihany koa hitondra artiste hafa izay ankafizitsika velo matompo Quotidiano me conoce.